Швыщымта бзита, хвду ззайбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Уахьчӏва хӏнатра хабар нашхъайала хӏгӏалагитӏ. Йацы абзазара далцӏтӏ ажурналист бергьльы Шенрик Светлана Борис йпхӏа. Ауи хӏреспублика асквша 1994 агӏан йапхъахауата йгӏандыршаз ателерадиокомпания ащаквыргылра далан. Шенрик Светлана зынгьи акъальам лнапӏы йыцӏлымщтуа, ауагӏа йрымаджьащахъвахуш, йрысабапхуш, шӏыцракӏ рзыгӏахъызтӏуаш, анархараквала йапшым анатраква адылгаллун. Хӏкъральла йгьи ареспублика ауацӏала йакӏвшуз афестивальква, анкъвакъвраква рпны ауи лынхараква йанакӏвызлакӏгьи йхӏаракӏу арчвхъвагакви асогӏакви гӏатыргун. Йыллаз аршӏыйара дула ажурналист шӏаква тшрыцагӏвылшун, ателенатра анхара амадзаква рзыгӏахъылтӏуан. Къарча-Черкесла гӏатгара зму ажурналист, СССР ателерадиогӏатраквала йагъьу анхагӏвы, агӏвы Шенрик Светлана Борис йпхӏа хӏхъмаштылра анцӏралагьи далазлуштӏ. Ауи ларгванкви лцрикви рылдзгӏара рыцагӏвхӏшитӏ. Черкесск йжвизхауа арыпхьарта квта апны азгӏвадари чкӏвынргӏа рквтала анаркомания профилактики знархараз анабачва райззара акӏвшатӏ. Наркотикква агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара зарарта йадрадзауала айчважвара йалан апсихологква, адинынкъвгагӏвчва, МВД Къарча-Черкесла анаркотикква рпшцӏыщтрала ахъпшырала унашвахъацӏарта агӏащтийгӏвчва, збальыгъ йнамдзаз чкӏвынргӏа руысквала аинспекторква, аволонтерква, анабачва. Атгӏачва апны анаркомания йапщылу рыцхӏагӏара нымшара ахъазла йчпачӏву, аунагӏва апны асабиква ари атемала ушрачважвара атахъу ауысква гӏащтӏырхтӏ ари айззара апны. Уахьчӏвала чкӏвынргӏа рквтала рахӏа йбергьыльу ахъвшвтйыртаква рпны узынйауа анаркотикква снюсы хӏва йызпхьауа ракӏвапӏ. Апедагогква йшгӏалыркӏгӏазла, ари йапшу айззараква ракӏвыршара анаркомания йапщылу ауысква рылачважвара сабап ду рылапӏ. Ауатгьи рсаби закӏ йылырбгӏазтын, ауи ауыс шкъарымчӏвахуаш, ари атема йадынхалквауа, анаркотик йадынхалквауа йрызцата йшрархӏвуаш, асаби ушйыдынхалра шатахъу зымгӏва абауи айззараква рпны йалхӏыргитӏ. Ауи ауатыкв йгьгӏатахӏцӏум, аджвыр агӏвкӏара асабиква рпны йрылырбгӏазтын, ауи дари сари йапхъахауата йалхӏыргитӏ, уацӏыхъван рыцӏа йазъазу рыцӏа ъазагӏвчва рпны хӏцитӏта, ауат йхӏыму агвакъвпра рахӏхӏвитӏ асаби ушйыдынхалра атахъу, йапхъахауата чвырхъа йчпара атахъу. Азгӏвадара ацкӏыс байара шаъам гӏаугвынгӏвуа, наркотиктӏагьи абзазара апшдзари ахъгӏари уылаухӏвауа убзазарныс агъь шаъам кьангьаш гьалам. Хвына Фатима, Савенко Ольга, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз апщаша любилей пшдза лырхьапӏатӏ Кавказла йбергьльу абаза композитор, Россияла йгьи Апсныла чӏыхӏра хьзы зму акультура нхагӏвы, Бабацауа, Абазашта, Мачӏкӏ усызпшыгӏа сабхӏвын, датшагьи уарад щарда макъам азыгӏандзыршаз Гваджь Галина Беслан йпхӏа. Ауи лымш йадахӏвуата Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва ахӏвра пшдзаквали асогӏаквали йлайхӏвахӏвтӏ. Хӏаргьи хӏгвы йгӏатыцӏуата Гваджь Галина хӏлайхӏвахӏвитӏ. Йылзыхӏтахъпӏ лыршӏыйара пшдзала ужвыгьи сквш щарда хӏлыргвыргъьарныс. Йагӏвсыз амчыбыжь апедагогика, психология уысквала цхърагӏара йазыбжу ауагӏа айчважвараква рыцакӏвзыршауа йжвизхауа арыпхьарта квта рынхагӏвчва Албыргӏан кыт апхьарта йцауа асабиква ранчви рабачви йрынйатӏ. Ари йахъазымкӏва анйара мурад хъадата йынкъвнагузи хачӏвыта апахьла йыргылуази хӏтелекомпания анхагӏвчва гвып йдырхӏазырыз агӏвыра швахьанаргӏвызуштӏ. Ужванчӏва апхьарта проект апкъ йтата Черкесск йжвизхауа арыпхьара квта ачӏвагӏагӏвчва рдырраквала арыпхьагӏвчва тшрыцагӏвыршара, ауат рынхара агъьчӏвра, ргӏарбараква бзихара ахъазла йырчпара атахъула йрылабжьарныс йащтата йрынйатӏ. Зсабиква йагъьу абжьари арыпхьари рызтырныс зтахъу анчви абачви цхърагӏагата йырзалуаш абжьагажваква рархӏвтӏ. Уахьчӏва хӏара йхӏысасын Черкесск къала йжвизхауа арыпхьарта квта анхагӏвчва. Ауат хӏара дара рынхащала йхӏыцагӏвшатӏ асабиква рапхьара агъьчӏврала йгӏадрысабапуа агӏамальква. Хӏара хӏапхьарта апны асабиква рыцӏа бзита йшапхьуш, рдырраква, рылшараква шгӏадрысабапуаш рахӏхӏвитӏ. Уахьчӏва айззара йалакваз арыпхьагӏвчва, асасчва йгӏахӏырхӏвуз агӏамальква хӏынхара апны рыцӏа бзита йшгӏахӏрысабапуш, хӏгӏарбараква рыцӏа бзита йшхӏчпуш хӏащтазлуштӏ хӏапхъахьылагьи. Албыргӏан кыт апхьарта апны сабийта 220-гӏвы апхьитӏ. Араъа дефектолог, психолог йгьи логопед ачӏвагӏаквала йынхауа рцхърагӏара йазыбжадзата йаъапӏ. Йалкӏгӏата, апхьагӏвчва хвыцква абыжьква таразта йшбыжьдыргушла йрыдынхалуаш ачӏвагӏагӏв датахъыпӏ апычӏв классква рпны. Не всегда в школе есть данный специалист. Апхьартаква рпны ари апш ачӏвагӏагӏв дрымамкӏва щардала йгӏаншалитӏ. Арайонла йынхауа аспециалистква аннамхъауагьи йаъапӏ. Хӏара араса акыт апхьартаква хӏангӏархъыкӏвшауа, айчважвараква анакӏвхӏыршауа, хӏынхагӏвчва анчви абачви рыцӏа аргваныта йрабадыритӏ, разцӏгӏараква аджьауапква артитӏ. Ари йахъазымкӏва хӏанйараква рымщтахь арыпхьари абжьари йырзынарху ауысквала хвын абзазагӏвчва Хвытӏа хӏырцхърагӏарныс лшара гӏарнатитӏ. Аджьбакь Анжела, Ламхъва Альбина, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала ква гӏаквуштӏ, азджьара асы гӏасуаштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏли бжакӏыли. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апынгьи ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 5 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 3 градускӏли бжакӏыли йхъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Садово-огородный центр «Сембат» предлагает всё для весенней посадки: семена, удобрения, укрывной материал, средства для весенней обработки сада. Ждём вас по адресу: Черкесск, Балахонова, 70. Телефон: 21 70 71. Биберленд. Миру сыр. Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет грандиозное цирковое шоу династии Багдасаровых «Планета 13». Срочно! Продаётся офисно-гостинично-развлекательный комплекс в городе Новоалександровск Ставропольского края. Гостиница, ресторан, бильярд, летнее кафе, теплица, две автомойки и банный комплекс. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарча-Черкес къральыгӏва телебара апны абаза бызшвала анатраква акӏвзыршарныс йгьи корреспондентта йынхарныс тахъыра зму акастинг швгӏалалырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Азцӏгӏара зму ари йыжвбауа аномерла швгӏас. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Хвду ззыгӏбуа амджьагӏвчва. Дасузлакӏгьи йтгӏачва ауацӏа турых бай йазму агӏаншараква аджваджв йархӏвуамца хӏвыжванчӏви замандза йгӏадзатӏ. Ауат атурыхква йрылаз ауагӏаква рыхьыз ахӏбачва айцӏбачва рлымхӏа йтадрысуамца йгӏащаквхатӏ. Ауи акӏвымкӏва йаъапӏ атгӏачваква агӏаншара джьащахъва зпщылу, сквш щарда зхъыцӏуа апкъыгӏваква змугьи. Ауат зымгӏва йа зткъвым абгата йазынарху атурых, акыт ауацӏа нхарала зыхьыз пшдзата йзыргаз ауагӏа йырзынарху анатраква Къарча-Черкес къральыгӏва телебарала йгӏадырбарныс зтахъу ацӏахьыла йану аномерла швгӏас. Йагӏвсыз ахваша Адильхалк кыт апны Адыгьахӏабла йгьи Нэгӏвай районква акытымлыкв рхӏагӏвчва райззара акӏвшатӏ. Ауаъа йызлачважваз, уыста йгӏащтӏырхыз йащтагӏайуа хӏсюжет швабанардыруаштӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дызрыпшдзу ауысква йрыуапӏ анхарагьи. Агӏапынла акытмылкв рхӏагӏвчва уыс щарда ахъвдаквырщтитӏ, йчвагъвитӏ, йыжвжвитӏ, йлацӏитӏ, йгӏакӏылсгӏвацаз атшыгӏвра хъвшвы аквырчвитӏ, адгьыл йатахъу адыргалитӏ. Йаргьи йщаквгылхьаз уыспӏ, ауат анхараква зымгӏва йаназаману йакӏвзыршауа зынгьи тшыгӏврата дгьгӏанхум, ажвакӏла йухӏвушызтын, узайгвыгӏвуа айгвыгӏвхитӏ, адгьыл ауата йайхӏатагьи йгӏаунатхитӏ. Сабара пхастакӏгьи гӏанымшузтын. Нэгӏвай район йаланакӏуа Адильхалк кыт йакӏвшаз айззара апны уыс щарда гӏащтӏырхтӏ. Ауат йрыланакӏытӏ ахъахьыла йгӏашӏахӏпхьадзаз ауысква рпны амлыкв рахӏыгӏвчва цхърагӏарата йдрадза ауаш йгьи пхьадзачӏвыла йшырцхърагӏуш. Уахьчӏвала Нэгӏвай райони Адыгьхӏабльа райони ари Адильхалк акыт апны хӏайззан, акыт мылкврхӏара аминистерствагьи гӏайтӏ, ауат ракӏвымкӏвагьи сельхознадзоргьи, сельхозцентргьи, ауат йахъа зымгӏва гӏайтӏ. Уахьчӏвала адгьыл рхарджьагӏвчва акыт мылкврхӏара йадынхалкӏуа закӏыла йшарцхърагӏуш, закӏыла хӏшацрынхуш ауысква щарда бзи гӏащтӏаххтӏ, щарда бзи хӏалачважватӏ. Уахьчӏвала йшцауала ари агӏапын йызлалацӏуш асубсидияквала йгӏарцхърагӏуш, ари амыз ажвиц хӏалагитӏта, март ажвиц ашвъаква зхӏкӏкӏуаш, ашвъаква ласыца йзычпауа зымгӏва субсидированияква рыквчвуштӏ, агӏапын йызлалацӏуш ашвараква, ажвлаква, ауат вес зымгӏва йызлархвгӏуш, удобренияква, ауат ахъвшвква, ауат зымгӏва ауатла йшгӏарцхърагӏушла аднаква хӏырттӏ, ашвъаква, ауат зымгӏва хӏрыкӏвшата афермерква, адгьыл ахарджьагӏвчва йахъахӏыргӏвазуштӏ ауат вес. Федерал квтала йгӏашвцхърагӏуш, мамкӏва араъа Къарча-Черкесла? Ауи йшаъу асубсидирование федеральнагьи хӏа хӏчӏвгьи агӏвбагьи ала 95% федеральна, а 5%, ну, республика йачӏвыпӏ. Ауи акӏвпӏта йшгӏарнатуа гектаркӏ йапхьадза 600 гӏарнатитӏ. Ауи хъазыкӏ швалачважвагӏвацама ацхърагӏара, мамкӏва йгӏашвыртуаштӏ хӏва швгӏадыргвыгъама? Ауи йшгӏахӏыртуаш ажва гьалам. Ужвы ауыс здынахуа дара адгьыл рхарджьагӏвчва ашвъаква ласыта йшазыркӏкӏуаш, йшазхӏкӏкӏуаш акӏвпӏ. Ужвы ауат шазхӏкӏкӏуа ласыта йшгӏахӏыртуаш ауи ажва аламкӏва йгӏахӏыртуаш, йгӏарыртуаш зымгӏва. Дасу зъара йыму агектар, щарда зму щарда гӏайыртуаштӏ, ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауи акӏвпӏта гектаркӏ апны 600 аквчвитӏ. Ауи йгьмачӏым. Хъвшви хвгӏвыцнгьи, жвлеи хвгӏвыцнгьи, ну, цхъара бзипӏ. Уахьчӏвала хӏызлачважваз датшагьи ахьари ауысква, ашвъаква азыркӏкӏуаш, ауат шазыркӏкӏуаш, ауат йшгӏарцхърагӏуш, йъанашылуаш, ауат зымгӏва рархӏвтӏ. Ауи ахъазла ужвы йаъаквамыз йахъахӏырхӏвазахуаштӏ ауат вес, уахьчӏва йзамикваз. Хӏырцхърагӏумца ашвъаква азхӏкӏкӏыта агӏапын анхараква джвыквхӏцӏуштӏ. Апхын ауагӏа ззазарархакваз закӏыла йгӏарцхърагӏуштӏ йырхӏвума, ауаса страхование йгьиква закӏ хӏва йалачважван ауи апхъала? Уахьчӏвала ауи ауыс ауагӏа йалашвакваз страхование змаквам заджвгьи йгьалашвум. Хӏабаз район, ауи змакваз, астрахование змакваз ауат йалашватӏ, арахь ари хӏчӏвква гьрымамызтӏ. Йаргьи тлапӏапӏ ужвы ауи йучпаныс. А ужвы йшаъула йучпарыквын страховать, ауи апынгьи тӏакӏв гӏаунатхитӏ. Датша зачӏвы швызладыргвыгъаз субсидияква ракӏвымкӏва? Ауат ракӏвма хчӏвы швызлачважваз йапхъахауа темата йгӏащтӏышвхыз араъа уыста? Ауи асубсидияква ракӏвымкӏвагьи уахьчӏвала агролизинггьи хӏалачважватӏ. Агролизинггьи арахь ари атшыгӏвра ащтацӏартаква учпушызтынгьи йахъагьи апрограммаква ауат письмагьи хӏрылалуаштӏ, агролизинг техника узгӏахвуаштӏ, комбайн, трактор, термокультивация утахъу зымгӏва, и арахь ари атшыгӏвра аурбахуаш, йащтауцӏуш амашвква, ауат йахъагьи зымгӏва алапӏ ауи апны. И ахча гӏайахвызтын отделрахарджьра ахъаз кредит 3%-кӏла, ауат йахъагьи йаъазлуш 3%-кӏла йгӏайахвызтын атшыгӏвра ацӏайгандзыкӏ бзихуштӏ ауигьи. Уахьчӏвала цхърагӏара бзи аъазлуштӏ, хӏадынхалуаштӏ и агӏапын анхараква джвыквхӏцӏуш хӏапшшауа. Ли Зауыр, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Акыт абзазагӏвчва ртшпсщара заман арзыгалуш, аршӏыйара шӏыцква злу ауагӏа рдырраква тшауацӏнадрыхуаш йащтата сентябрь мыз Албыргӏан апны йгӏахъартӏыз аршӏыйара тдзы анхагӏвчва йлырхыз ахачӏвква дырхъйитӏ. Щардагӏвы амузыка ъамапсымаква йзасуа, ауат йрызъазата адахӏвраква рымазлара ртахъыпӏ. Арат гӏаудахӏвра ахӏатырла датша уыскӏ апны апшта йатахъу заман, чхӏара йгьи нхарапӏ. Арахьари апещ апны асабиква джьгарта «Живая классика» хӏва йызхьзу анкъвкъвра тшаздырхӏазыритӏ. Ауысаква пшдзата дапхьарныс тшазызбжьауаша Эмилия длыдынхалитӏ аршӏыйара тдзы аунашвачпагӏв Къвач Зурида. Зурида лынхара, йлылу аршӏыйара байа зымгӏвагьи швабадыритӏ. Акультура тдзы атшауацӏнарыхра йазынархата ауи хъвыцра джьащахъва лщардапӏ. Ауат рауа зджьакӏы уыжвласыла абзазара йалажьырныс лмурадпӏ. Хӏызту азаманла аршӏыйара йапщылу анхагӏвчва «Юные герои Великой Победы» аакция тшаздырхӏазыритӏ. Ари темала апшыгӏвчва йдууым аргылчӏв йадырпшуаштӏ. Йшыжвдыруа апшта, сентябрь аквтаква хӏкыт Албыргӏан ари аршӏыйара тдзы гӏахъыртӏытӏ. Лашарапӏ, йпшдзапӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ йхӏзыгӏахъызтӏыз. Хӏынхарныс швабыжта йхӏтахъыпӏ. Ауаса агагьи гьхӏзахъвдаквыцӏуам. Ну, шсапшуала, йауаштӏ ауыгьи, заманкӏ амапӏ, апандемия ахъазлагьи хӏащахӏатӏ, заджв-гӏвыджь йгӏагӏдуамца хӏрыдынхалтӏ. Акультура тдзы руыхвара апхъала асабиква апхьарта апны акӏвын аршӏыйара йъазырбжьуз. Гвыпла уарад ддырхӏвун, атеатр кружокква йгьи ауагӏахъа къвабызасра ддырдыруан. Адахӏвраква рщардапӏ «Бибаркт» ахӏвгӏвчва гвып. Йапшым анкъвакъвраква рпны ауат йызнымкӏва йлауреатхарныс йахадзатӏ. Ауаса ужвы ансамбль анхара гӏашӏыдрыстӏ, бжьагӏвы дгьрымам. Хӏваджь Альбина къвабыз йалрыситӏ, сара театрла срыдынхалитӏ, вокалра срыдынхалитӏ, йыззыхӏвауа йгӏагӏдитӏ, концерт анхӏчпаквауа йалахӏцӏитӏ. Сынчӏва йшыжвбауа апшта онлайн-концертпӏта йшхӏдырчпауа. Ахӏвссаква рымшгьи мшкӏы йтахӏцӏатӏ, концерт хӏчпатӏ араъа. Йнымхауагьи йынхауагьи хӏрыхӏвитӏта йгӏагӏдитӏ. Ауаса йгӏалгата йхӏымапӏ Мирымкъвыл Ачар, швара дыжвдыритӏ, Шармат Гурам, Шармат Лиза, Хъсал Гӏалимат, Къвач Милана. Ауат йшыжвбауа апшта зыхьыз схӏваз зымгӏва хӏкыт йауата, абауаса ари йгьынхум, сара ари йынхауата йстахъын, бзита йгӏащтӏыхӏхныс стахъын. Аджьбакь Анжела, Ламхъва Альбина, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва Албыргӏан, уачӏвы Псыжв кытква ркультура тыдзква 17 сахӏаткӏи бжакӏи рпны Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчва апшыгӏвчва рыхъазла «Убзаза хӏыбызшва» гӏарбара йгьи арежиссер шӏа Агача Эльдар йыргылчӏв «Бзи йыжвбарныс швызхадзахьаз» аспектакль «Асас» гӏадырбуштӏ. Аспорт ахабарква. Щарда мцӏуата макъвшӏ абакӏрала Россия асборна йалу хӏабаза чкӏвын Кьанджьа Альберт ужвыгьи анкъвакъвракӏ апны йапхъахауа агыларта гӏатигатӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара бзизларныс ахъазла аспорт амагӏны дупӏ. Ауи умахъащахъваква арыбагъьитӏ, ухӏаль арыпшдзитӏ. Уахьчӏва хӏызлачважвуш Къвбина кыт абзазагӏв Кьанджьа Альберт гвылагьи псылагьи аспорт далапӏ. Ауи йбзазара йыла йгьизгӏацӏажьуам. Мшгӏадза дамыгӏващауата дхъызхуа аспорт квпшыра тшазыбжьарныс ахъаз йкыт сри дгӏатыцӏитӏта сарацюздза дцитӏ. Йаргьи йапхъахауата ауи акӏвпӏ йгӏаликӏгӏауа йбжьагӏвы Иркенов Бородин. Первенство России, как мы ездили, из шести спортсменов я с ним повез на первенство России, город Орёл. Каждый участвовал в разных весовых категориях. Количество 17, то 10, то 19 спортсменов было у них. Было около 34 субъектов Российской Федерации. Участников около 500 участников было на этом первенстве России. Как себя Альберт на тренировках ведёт, как он относится к занятиям, поставленным задачам? Ну вот, смотрите, я сам живу в Сарытузе и тренируюсь в ауле Сарытуз. Как понимаете, Альберт живёт в Кубине и приезжает на тренировку в аул Сарытуз и занимается у нас. Это как надо иметь такой потенциал и желание для спортсмена, очень, думаю, плюс это иметь желание, иметь стимул, вот, ездит, занимается и обратно на машине. Вот брат привозит, то отец привозит, вот, и вот и показатель результата. Я раньше думал, армрестлинг и национальная борьба — это вот в крови карачаевцев больше. Ну, получается, это школа и желание, да, получается? Это получается школа и желание. Ну, как мне известно, мать Альберта карачаевка. Ага. Наверное, тоже какой-то результат дала. В этом какой-то это. А так, да, было бы желание, это никакого это влияния не имеет. Это просто, как вам сказать, было бы желание спортсмена, да, упорные тренировки, готовиться, и всё получится, думаю, у всех. Уахьчӏвала Альберт йбжьагӏвчва чвабзила йгӏайпшитӏ, гвыгъара ду йпырщылитӏ. Ужвы Альберт адунейла йакӏвшуш анкъвакъвраква тшазирыхӏазыритӏ. Ну что ж, а за первым столом также победу одержал Кенджев Альберт из КЧР, с чем мы его, разумеется, поздравляем. Сара агъьмалагьи армалагьи сабакван, ну, свес апны 19 человек йаъан, и Дызда рыцӏа йчвгьаз, йабауаз ауат? Ну, сборная Осетии чвгьан свес апны, Ставропольский край, соперник бзикӏ йаъан. Угьгӏаймщума мшгӏадза уцауа, дына, Сарытуз уцауа угӏайхырныс угьгӏаймщума? Мотивация сымапӏ, атакъыра сымапӏ. Ужвы кӏара зджьара швцарныс тшашврыхӏазырлума? Щта, первенство Европы, первенство мира, абар. Аллахӏ йхӏвузтын, апхын Литва хӏцуштӏ. Ли Зауыр, Урым Исльам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Ужвы хӏтелебарахьапщ фонд йгӏалху анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Сара Аджьба Анжела бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштылын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.